Delegasaun ne'e konsidera preokupasaun sira ne'ebé ami aprezenta husi sosiedade sivíl. Ha'u-nia ida de'it, obrigadu barak. Obrigadu ba ita-boot sira-nia membru governu balu ne'ebé karik nia kazu, komete hela kazu ruma ka sira-nia kazu iha tribunál ka iha Ministériu Públiku ka la ita sai membru ida. Ita liga fali ba esperiénsia ne'ebé antes eis-prezidente da Repúblika Francisco Guterres halo ba oitavu membru governu nasionál. Iha momentu esperiénsia ne'e, razaun ne'ebé eis-prezidente da Repúblika aplika mak la fó pose ba membru governu balu, tanba deskonfia sira-nia kazu, sira komete hela kazu iha kazu. Entaun, momentu ne'e sira-nia la fó pose. Agora, liga fali ba esperiénsia ida agora ne'e. Karik membru governu ne'ebé mak naran tama iha lista ne'e, prezidente haree ba sira ne'e, bele ka lae atu fó pose ba ema sira ne'ebé mak karik komete hela kazu sira ne'e. Loos, hanesan ita hotu hatene, este, Timor, ita iha barku hotu ona, luta maka'as, oinsá mak promove transparénsia, no promove governasaun. Ya. Se ita hanoin katak se ema ruma akuzadu ka kondenadu ona, kontinua hodi ba kargu públiku sira. Ne'e hatudu katak sira la fó sira-nia autoridade, bele fó orientasaun ba nia subordinadu sira. I Timor-Leste promove maka'as kona-ba ida-ne'e, ne'ebé ami sosiedade sivíl, ami konsiente katak sei la permite, no husu tebes ba Prezidénsia da Repúblika atu labele aseita se membru ne'ebé ke tama lista ba nonu governu ne'e. Hanoin, ami serta ke proposta tanba ne'e sei atu tane aas no fó konfiansa ba sidadaun sira ba sira-nia knaar ne'e. Ne'e sei problema, entaun ne'e di'ak liu ne'e sira lalika hetan pose. Ha'u hanoin katak membru koligasaun ne'e sira iha kuadru barak ne'ebé ke produtivu i merese hetan oportunidade ne'e. Signifika sosiedade sivíl husu prezidente Horta atu lalika fó pose ba membru governu ne'ebé mak komete krime. Ami rekomenda ida-ne'e. Hanesan períodu liubá, FONGTIL duni, dois dias antes atu fó pose ba sestu governu konstitusionál, entaun FONGTIL duni mak husu katak kandidatus membru ba governu ne'ebé maka nia hanesan iha alegasaun husi Ministériu Públiku ka tama hetan, labele fó pose lai para bele kumpre lai, hanesan ninia asaun ne'ebé maka nia komete. Entaun ne'e mak agora mós kontinua hanesan nasaun nafatin ba pozisaun kontinua katak membru do governu, kandidatus ba membru do governu ne'ebé maka sei iha ona prosesu ruma ka ne'e, labele deskonfia de'it, tama iha prosesu ona ka, tama tiha ona prosesu no kumpre ona buat balu karik, labele kria fali presedente para mai oin ne'e, ida-ne'e atu akontese fila fali. Lista kandidatu membru governu to'o oras ne'e, públiku seidauk hatene iha nakukun laran. Se lista ne'e sai mai, ne'ebé iha hotu, Primeiru-Ministru indikadu prezidente, sai mai mak iha kandidatu sira ne'ebé antes ne'e deskonfia no, ninia kazu iha prosesu karik sira-nia naran mak sai iha, sai atu hetan pose atu oinsá ho FONGTIL nia pozisaun ba. Ida-ne'e mak ami proposta ne'e. Pertama, lista ne'e sei nakukun hela, atu sé mak atu ba kargu sira-ne'e kan nakukun hela públiku sira hatene. Por ezemplu, aproveita mak proposta no haraik an husu ba Na'i Prezidente da Repúblika. Se lista ne'e ba maka iha duni ema sira ne'ebé ka, sira ne'ebé ka kondenadu. Di'ak liu lalika, sin, lalika fó pose. Para bele garantia kona-ba ita-nia governasaun ne'ebé di'ak, no hetan be governasaun ne'ebé ke bele hetan konfiansa no husi sidadaun sira. No hatudu katak membru governu sira tenke livre husi ne'e, para bele halo knaar di'ak, no bele hetan respeitu husi ninia subordinadu sira. No mós ita hakarak ne'e tenke mós tun hanesan ne'e para bele hetan konfiansa, servisu ne'e la'o loos, sansa. Se ema ida kondenadu, la rekoñese por ne'e se bele fiar ba ninia servisu. Diretór, karik ita-nia prezidente fó duni pose ba iha sira, membru sira ne'ebé maka komete kazu ne'e. Karik se ida-ne'e maka akontese duni, kontir iha paresér ruma ka, ou atu ba ita-nia prezidente rasik, atu nune'e bele haree kestaun ne'e. Ami-nia statement ida-ne'e, sei submete ba Na'i Prezidente Repúblika, i husu tebes atu ida-ne'e lalika akontese. Ami husu para atu lalika akontese. Oke, exelénsia. Oinsá mak katak ne'e prezidente partidu hariku ba iha ita-nia komandante fali, atu buka took kandidatu ba governu ida atu bele submete ba iha Ministru Defeza. Tuir fonte ne'e, ita-nia sente oinsá? Normál, ne'e? Normál, karik katak nia fiar duni, ema ne'ebé ke merese duni, iha duni kapasidade. Ne'e dalan ne'ebé loos ne'e sufisiente. Tanba iha ne'ebá, iha fali, iha na'in-tolu, maibé sira sira. Karik ne'e mak sai maka, sira iha jaminan ne'ebá sira, karik ida-ne'e. Konstituisaun agora iha la servisu ne'ebé sira responsabilidade ba iha militár. Iha na'in-tolu ne'e, faz forsa públika iha média. Ha'u-nia instituisaun militár, FNPT, iha regra interna. Se ema ruma ne'ebé ke atu promove, i sira iha prosedimentu formál sira interna, sira tenke halo karta, bele hetan karta, bolu dehan resign, karta ida atu husu dehan atu okupa kargu ofisiál ruma. I ha'u-nia sira interna sira importante maka dalan ne'e loos, para bele asegura ita-nia integridade governasaun ne'e la'o. Diretór, ita haree fali ba esperiénsia hotu. Tanba ba fó pose mak buka governu ne'e monu tiha. Karik ida-ne'e mós bele akontese fali. Karik ba fó pose ba membru governu ne'ebé mak partidu rua elijivel. Tanba ita lakohi ida-ne'e atu akontese, ne'e, mas tenke evita antes. Ne'e para governasaun la'o di'ak, hetan respeitu no proposta ho kraik antes ba Na'i Prezidente, ida-ne'e labele akontese. Ne'ebé karik oinsá situasaun ne'e akontese tanba ita haree ba preokupasaun sosiedade sivíl nian ne'e, hanesan ho ida tinan hira kotuk. Ami konsiste atu nafatin hato'o ida-ne'e katak governasaun ne'ebé ke sei de'it no ukun ne'e tenke promove moos ne'e transparente. I ne'e transparente, mas ninia kargu sira ema importante sira ne'ebé ke lidera ministériu sira. Tenke sira ba. Ne'ebé ami husu tebes ba prezidente, lista ne'e ba, ou pesoa sira ne'ebé ke kondenadu ne'e, ha'u-nia permite para lalika aseita no fó pose hanesan membru governu. Primeiramente, ita sabe, diretór sira esplika. Sosiedade ita haree ida uluk la fó pose ne'e tanba saida, mas sosiedade sivíl ita haree ona membru governu balu, lista seidauk sai, mas iha, ita nota membru governu balu enfrenta ona setór judisiáriu, sira hetan ona prezaun kuaze liu tinan 3, tinan 4 prezaun ne'e, dekretu-lei ka lei númeru 7/2020, Lei Prevensaun no Mitigasaun ba Kombate Korrupsaun, mak hatete loloos ida. Tanba ida iha kotuk ba ne'e ita la nota. Sé mak iha saida ka, ne'e mós ita interpreta buat ne'e loos. Ida uluk ba ne'e prezidente la'ós la fó pose lae. Nia pondera de'it. Ida-ne'e mós hanesan ne'e, ita ami-nia statement ne'e hatete dehan pondera, i lei ida-ne'e mós hatete. Lei ida de'it, lei númeru 7/2020 hatete. Tanba ita nota lista sira sirkula hela iha média sosiál, membru governu balu, kuaze tinan 5 sira komete iha prezaun, i membru governu balu sira hetan hela prezaun kona-ba ida ba korrupsaun nian, durante tinan 5, mas sira la hatán normál iha tribunál, sira hetan pena iha uma. Mas seidauk finaliza sira-nia pena ida. Lei, kolega sira bele buka iha lei ida, dekretu-lei númeru 7/2020. Malu sira ami mós husu para se bele membru do governu ne'e mós kompozisaun ki'ik, ita husu haree ba nia efetividade servisu ne'e, duké ita tau ema barak maibé nia efetividade ne'e ladún iha mós. Ida efetivu ne'e mak ita hakarak. Tékniku sira aumenta ba. Maibé ema ne'ebé maka polítiku bele redús uitoan efetividade ne'e. Asegura ne'e parte kestaun tékniku ne'e, mas polítiku ne'e bele karik, labele númeru boot. Oke. So, ne'e ami permite ami-nia husi core group transparénsia, tenke se bele lee tan sira-nia statement balu, depois ita-boot bele faz tan perguntas ba ami. Ya, kolega sira, ha'u hanoin be, iha pontus balu mak hanesan. Ha'u hanoin ha'u la lee buat ne'e dada naruk. Ha'u rezumu buat balu importante de'it iha ne'e. Tanba horisehik mós ami halo hela dokumentu ida, halo hela dokumentu sira ba média sira, i ohin tabrak entaun ami hanoin katak ita hamutuk iha ne'e. CGT atu lee komunikadu da imprensa ida, husu ba partidu polítiku ne'ebé kaer governu dasiak, tenke implementa programa sira ne'ebé fó sai iha tempu kampaña, inklui tau aas asuntu transparénsia, akontabilidade no anti-korrupsaun, hodi promove governasaun ida di'ak, inkluzivu no sustentável. Ida-ne'e mak ninia tema. Liuhusi komunikadu da imprensa ida-ne'e, CGT hakarak hato'o ami-nia kongratulasaun, parabéns no apresiasaun ba partidu polítiku 17, ne'ebé kompete ona no povu doben Timor-Leste ho maturidade, ho apresiasaun ba povu, no mós maturidade polítiku ne'ebé povu iha, hodi kontribui ba pás no estabilidade iha momentu eleisaun. Povu konsege fó fiar duni ba partidu lima ne'ebé ba, hanesan CNRT, Fretilin, PD, KHUNTO no mós PLP. Tanba ne'e ami hakarak husu ba partidu hirak ne'e atu esperansa no konfiansa ne'ebé povu fó, sira tenke leba sira-nia kabaas ho responsabilidade másimu. Ami ikus mai ami hamosu rekomendasaun iha pontus hitu, i pontus balu ne'ebé ohin FONTIL deklara ona, ami hakarak husu ba oitavu governu no mós Prezidente da Repúblika atu governasaun foun tenke respeita lei aprovizionamentu no labele iha intervensaun kualkér desizaun iha nia prosesu, tanba de'it iha interese partidáriu, indivíduu no grupu. Segundu, relasiona ho prinsípiu transparénsia no akontabilidade. Hodi promove governasaun di'ak, CGT husu ba governu foun tenke deklara hotu sira-nia rikusoin hodi hafasil órgaun judisiáriu halo investigasaun ho membru governu sira ne'ebé nakar, ka bainhira deskonfia halo krime, fraude, ka tentativa ba korrupsaun. Husu ba governu dasia atu nafatin konsidera ka hatutan polítika governu dawalu nian liga ba asuntu sira kona-ba Planu Asaun Nasionál ba Ema ho Defisiénsia 2021, 2030 nian. No mós kona-ba kriasaun Konsellu Nasionál ba Ema ho Defisiénsia, ne'ebé iha ona diskusaun nia laran no parte relevante sira. Tuirmai, relasiona ho kompromisu polítika katak governante sira atu halakon ka hamenus pensaun vitalísia, no CGT rekomenda ba autoridade kompetente governu espesífiku atu Ministériu da Finansas atu bele publika lista benefisiáriu pensaun vitalísia husi governu dahuluk até oitavu. Nune'e bele hatudu katak Timor-Leste opta ona prátika di'ak transparénsia no akontabilidade iha jestaun finansa públika. Ne'e tanba asuntu ne'e ita haree durante ne'e ita ko'alia kona-ba pensaun vitalísia, mas ita la hatene pensaun vitalísia ne'e sé-sé mak sira. To'o kolega média sira mós ita hotu seidauk hatene. Ne'e ba órgaun Estadu sira, eis-prezidente, membru governu, membru Parlamentu Nasionál, ka sé-sé mak sira ita la hatene. Até Prezidente da Repúblika balu, agora fó sai buat ne'e di'ak tebes. Mas nia mós dala ruma benefisiáriu ba ida. Tanba ne'e ita hakarak husu ba Ministériu Finansa atu bele fó sai lista sira-ne'e para ita bele hatene ba. Ne'e hola parte transparénsia no akontabilidade. Tanba Orsamentu Jerál Estadu ne'e orsamentu povu nian. Tanba ne'e CGT hakarak husu ba autoridade sira. Sé-sé mak kompetente, ita seidauk hatene, ami seidauk hatene katak Ministériu Finansa ka sé. Maka hanesan iha kaer be lista be atu selu membru, eis-membru governu mós deputadu sira. Hira mak sira selu, hira mak kada tinan-tinan ne'e sira hasai osan hira. Ita seidauk iha serteza ne'e, tanba ne'e ita CNT husu atu ministériu relevante atu bele fó sai lista sira ne'ebé liga ba pensaun vitalísia. Ikusliu CNT rekomenda ba Na'i Prezidente da Repúblika atu bele haree didi'ak proporsionalidade lista, estrutura novo governu, ne'ebé tuir ami sira-nia haree katak estrutura ida ne'ebé agora publika iha média sosiál balu, iha jornál balu, i boot tebes, i ohin sira defetu pilihan katak atu labele hatodan ita-nia Jerál Estadu, ha'u hanoin membru governu sira-ne'e presiza hamenus vise sira, sekretáriu Estadu sira, para ita konsentra ba, tanba dala ruma dupla, sekretáriu Estadu servisu fali vise nian, i diretór jerál mós bele servisu, mas agora sekretáriu Estadu iha tan, tanba ne'e mak ami-nia hanoin katak husu ba Na'i Prezidente atu ketu didi'ak, haree didi'ak asuntu ida-ne'e. Aleinde ohin kona-ba buat balu ke ita hanesan fonte ohin ita fó sai. Ha'u hanoin ida-ne'e mak CNT hakarak apela ba média sira, i obrigadu ba kolega sira, karik iha pergunta ruma atu bele husu ka iha klarifikasaun ruma ita bele tenta atu hatán. Obrigadu. Ita-nia esperansa ba governu saida mak sira presiza halo iha 100 dias ne'e? Ita-nia esperansa ba governu foun ida primeiru iha 100 dias ne'e, pelumenus bele servisu ho efetividade. Haree didi'ak estrutura governu sira ne'ebé mak iha, programa sira ne'ebé mak iha, ohin ami la temi iha ne'e, mas ami mós husu ba governu atu labele kontinua programa governu ida ne'ebé fó hela. Tanba ne'e nia implikasaun ba Orsamentu Jerál Estadu. Governu dawalu nia ida ne'ebé di'ak kontinua, ida ne'ebé mak ita haree katak fó todan ba asuntu Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé. Tanba ita hatene katak ita-nia fundu minerais mós agora iha hela risku nia laran. Tanba ne'e atu orsamentu, planu governu nian ne'ebé mak anteriór fó subsídiu sira-ne'e pelumenus bele haree revee fila fali. I atu avansa. I ha'u hanoin 100 dias ita bele haree asuntu sira ida. Pensa ohin, ita-nia governu atu bele haree fila fali ba iha lista ba iha membru sira durante ne'e sai benefisiáriu ba iha lei pensaun vitalísia ne'e. Sin. Ita presiza duni ka lae, iha 100 dias nia laran ne'e, ita-nia governu ne'e atu bele halo revizaun ba ita-nia lei pensaun vitalísia ne'e. Sin, ida-ne'e importante. Kolega sira haree katak dentro loron hira, semana hira nia laran ita, iha sosiedade ita ko'alia hela asuntu ida. Ida-ne'e mós sai isu ida primadona uitoan, tanba ne'e ita husu ba governu atu liuliu ba ministériu kompetente bele fó sai lista ida-ne'e para ita hatene. Porque ida-ne'e mós fó todan. Ninia pezu ne'e fó todan ba Orsamentu Jerál Estadu. Tanba ema la servisu tiha ona, sei, nia sei produtividade, produtivu hela. Mas depois nia pula-pula, nia tuur de'it, nia simu de'it osan ida, ita la hatene nia montante hira, mas tuir ninia grau, se ha'u la sala, iha hanesan deputadu karik, deputadu sira uluk, dehan sei 1.500, ha'u la hatene, ha'u-nia mana iha ne'e uluk, eis deputada iha primeiru lejizlatura, Konstituisaun halo lei nian ne'ebé, ha'u la hatene orsida informasaun balu ne'e, tuir informasaun hanesan ne'e, kada 1.500 kada fulan, seidauk inklui ho membru governu sira seluk, inklui ho eis-prezidente, eis, tanba ne'e mak ohin ha'u dehan se agora ami rona titulár, ou hanesan órgaun Estadu balu, hanesan ko'alia hela buat ne'e iha média sosiál. Mas ami mós haree katak nia mós dala ruma benefisiáriu hela iha tinan hira ba kotuk. Ita lakohi soe rai-rahun ba povu nia matan kala ida-ne'e. Ne'ebé ita hakarak haree lista ne'e, sira bele print para ita haree ida-ne'e. Sira haree katak lei pensaun vitalísia ne'e durante ne'e fó priviléjiu de'it ba iha ema sira ne'ebé maka, Sin. Ne'e klaru, ne'e klaru. Ne'e klaru, tanba se ita haree, se ami la sala uluk primeiru governu iha livru Orsamentu Jerál Estadu, nia iha tabela ida kona-ba, nusá, saláriu nian. Selu ba órgaun saida-saida, eis-deputadu ka buat sira-ne'e iha hotu, mas agora mak, depois de ikus-ikus ne'e mak la iha tiha. Entaun ita hakarak Orsamentu Jerál Estadu, livru Orsamentu Jerál Estadu agora bele inklui mós saláriu sira. Saláriu ba órgaun Estadu sira, nia iha tama iha ne'ebá para ita hatene. Se lae osan sira-ne'e hanesan siluman ne'e, ita ba selu-selu, ita hakoda ba ita-nia osan lae. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ita-nia preokupasaun, ita hotu nia preokupasaun, atu haree katak ida-ne'e prioridade tebes ita atu haree asuntu ne'e. Sin, hanesan ohin ita ko'alia kona-ba transparénsia. Ba subsídiu sira ne'ebé maka fó ba membru governu sira, fó ba deputadu sira, sin, prodús através de rezolusaun do Parlamentu Nasionál ne'ebé maka sira kria. Mas ita ko'alia kona-ba transparénsia, to'o agora subsídiu ne'ebé foin lalais ne'e mak iha Janeiru ne'e mak sira aumenta tan. Por ezemplu, ba ida kontaktu eleitorál sa'e to'o 10.600, husi 2.000 sa'e to'o 10.600, to'o agora seidauk publika iha Jornál da Repúblika. No públiku seidauk hatene katak sira-nia subsídiu. Oinsá ita-nia haree kona-ba ida-ne'e transparénsia, ya. Tanba ida-ne'e kolega sira, ne'e ita hotu nia preokupasaun, além de sosiedade sivíl, média mós hanesan hola parte iha ida-ne'e, ita buka, ita nafatin ezije ba órgaun Estadu sira atu bele publika iha Jornál da Repúblika. Para ita hotu hatene, tanba Orsamentu Jerál Estadu ita hotu nian. Povu nian, povu ne'e inklui ita, ita na'in hira nian. Entaun ita iha obrigasaun atu husu tuir ida. Além kolega sira buka, ami mós nafatin ezije ida-ne'e. Obrigadu ba ida-ne'e, depois ita haree hamutuk. Tá. Oke, obrigadu barak ba kolega sira. Obrigadu ba.